HSLC ason, CPIML atum ason, asonsi matha. La BJP ko ke, party ke lake ahok nangpudam lote lake bamun atum aphan keraiji aparty. Lake Brahmin puta ako, itum asor ke, amonit, itum amonit ke buji thuthedet. Bamun pulote, se kaki, itum mane bamun pusi jing, la kali anta. Kitab along kita lo, bamun ke isi akhei, bamun tribe, Karbi atum asor. La bamun atum bang ta, se kaki atum bang ke Sharma atum mana. Chakraborty atum kali, Bhattacharya atum kali, Upadhyay atum kali. Laso alam ta ako betul ya. Lasi, laso BJP ke bamun akhei atum aphan lapen Kshatriya atum aphan kerai aparty pina. Lasi akaprek akhei atum aphan ke monit kali pusi tin atum ke. Monit kali pusi pu, lapen itum aphan ke, itum aphan ko son son ke Shudra pusi pu. Nanglitum hala Kesri Azadi pu cinema YouTube along, mobile phone along lang kami, adap peklang kami, lapen akaprek ta dolang, Shudra Khalsa ta dolang. Daihui along tu ok do, kapeklang do, TV along, cinema along peklang do. Lasi latum ke itum aphan ke hompoti ahemphu cheplang longle la RSS atum. RSS atumsi BJP ke kasolai. Lasi BJP atum ani kehang ateng pen asap ta klem longle, RSS atumsi latum aphan kopi mai klem nangji, nangkethan nangji. Lasi halatum ateng ke RSS atum ateng, BJP atum ateng ke, ilitum ke hompoti cherai nangji. Lasi hompoti pulote Karbi Anglong ke la hala Anglong, Anglong abang ke lake hompoti che pina Karbi atum ahompoti. Lapusi latum ke pulo itum Karbi atum ke ahompoti cherai longle, lasi Karbi Anglong pu, pupedet nangji, halatum ke Diphu district pusi pu nangji. Apu ta Hamren district pusi pu nangji, Bokajan district pusi pu nangji, Karbi Anglong pu longle. Athema Karbi Anglong pulote la inglong kedo-an, longri kedo-an ke Karbi atum aproperty, ahompoti cheplang. Lasi ilitum aphan hompoti kapacheprak, kapacherai longledetji aphan ke ilitum aphan kapiduk akam pen, government asakori akam iman pinelo. Lapen ako itum alongle an ke nangkechi-etji aphan hala Adani, Ambani, Hinduja, Godrej, lapen ke pilo Ramdev, lapen akaprek kaprek atum non dolo company amen kunsi vanglo, itum alongle nangkechiji aphan longle. Lake non itum aphan nangpeklem toi ke Tuliram Ronghang aphan, Amarsing Tisso aphan, Amarsing Tisso ke Land and Revenue lo kedi, longle khajana alam si alongle klem kedi, lasi alangliphan, lapen Himanta Biswa Sarma aphansi kabebohar, use lo, kabebohar latum aphansi. Itum aphan longle kapavedetji aphan itum along. Itum arideng longle kapavedetji aphan alanglitum ta si keklem. Lasi laso BJP lapen RSS kedo tik ke itum ke dukbom. Aphrang ningkan 10 aphrang ko-an ma keduk, la apar non ilitum duk muchot. Ako ilitum aphan papidukpik jalan. Ilitum aphan sakori nangpipe. Mastor akam ta nangpipe, peon akam ta nangpipe, la peon mastor akam aphan kangvaiji ta isi a-law pepass det ha Assam Assembly along, Direct Recruitment Act pepass det. Amat la peon kangvaiji, chowkidar kangvaiji, ason ason akam aphan kangvaiji anta ha Guwahati si keklem. Hadak ke Sixth Schedule area kali, la apot Sixth Schedule adim kalidet apot, halatum ke Sixth Schedule alam ke dengdedet. Lapen ilitum aphan nangkipi nangji asakori anta non itum aphan nangkipidet. Bongali Bihari atum aphan jasemet nangpi. Athema sakori nangpilote ilitum plangdetji ke ante. Lasi itum mana peplang de, peplang pen de ti aphansi ta BJP atum ke. Lahelo thihek pen Delhi nangthan, anpar ke di-o ne, nelitum nangthanbom hilang pate do-olo, seta mo aphi nangthanbom na, lasi. Alam athek ke BJP ke lake party jongjong kali lake. Bamun atum akhei aphan kacherai ke party, akaprek akhei atum aphan kapivirji aparty. Lahelo nelitum nangthan, nangthansi neli kangton.